Oh, hello, welcome back to another video. Tunin film nom tah khat Goal kiti hi explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin train khat hin neldi gam, gamthip lah gamgo lah khat hi ahin jot pa hung kimui. Hiche train sunga chun Virgil kiti pa chu ahung touvin apthe thu in akitung jengin a bread chu anen ahi. Ahinlah amasanga chun nupi khat naonei khat chun aveve jenge. Hitichun train chu mun khat ahung kikham tan, ama jong ahung kumin, chule anehmo a chu nupi teni chu ahin pen ahung kum tai. Chuin dukan khat a chun agache tan ahile dukan sunga chun pasal khat in TV ana ve in, iti aho vang chun hiche pa chun ahin donbut mong mong poi. Chuphat chun washroom hoilai ham tin adongin ahile akhut a chun ahin kopeh. Virgil jong akona lang chun ahung tan ahile anahna a chun latrine chu ahin mun ahi. Ahinlah latrine vang chu net thei nen mun anen jengin thousi vaisi aleng lah lah jenge. Adada in latrine sunga chun atou tan ahile pam langa chun mi khat in The Compound kiti muna chu che ding nahim tin ahin dongin ahi. Chuphat chun aman jong henge ati, ahinlah koi ahi vang hedeh poi. Athah chai chai in akhut ho akisop ngimin, alu ho akisop min ahile mi khat ahungin tui naha man val tai tin ahin sei e. Hitichun asin aban hung pai pai in Virgil chu gari khat a chun ahung touvin Kit kiti pa chun gari chu ahin tol e. Kit kiti pa hin Virgil chu The Compound kiti muna chu apui got ahi. Hitichun lampi a chun akihou lim lim lhonin Kit chun Virgil koma ahung thahna ding man jat chu asei in ahile Virgil chun mantam asa lheh jenge. Virgil in jong sa asa behseh in AC chu alha kigon ahile Kit chun ahin phoh in asa behseh engine in athoh lou ding ahi, ijeh itile engine set lou bep ding ahi tin alhasah pon ahi. Hitichun ache ache kit lhon tan ahile mun khat a chun gari tyre ahung keh kit in hitichun akikham lhonin gari tyre chu akhel lhon e. Chomkhat jouvin akom lhon a chun gam uicha ni chu ahung kidel lhonin khat pa chu athat deh deh in ahi. Kit in jong amu phat chun khat pa chu agadel mangin athi deh deh pa chu agathat pai pai e. Hitichun agari kang lhon chu ahin kisem phat lhonin lampi chu ahin jot pan kit lhon tai. Mun khat a hin gari thao akihet lhonin ahile kho ajin phat chun amani jong jan kicholdo tate kiti lhonin akoma chun mei kiti lhonin akihoulim lhon e. Kit chun ipi dinga The Compound a chun ache nom ham tin Virgil chu adong e. Virgil in jong hilai mun a chun kiche nang le natoh hoi hoi natoh pha pha kimun din nom kisa ding ahi tin asei e. Ahinlah Kit chu phat cheh a The Compound che jing ahi jeh chun ahegil jep in hilai mun a chu natoh hoi hoi natoh pha pha namu ding ahipoi e. Natoh hamtah natoh ding genthei dan a kivah ding bou ve tin ahin seipeh kit in ahi. Hitichun hilai mun a chun jan akicholdo lhonin ajing jingkah in ahung kipatdoh kit lhon tan Virgil chun gari chu ahin tolin akoma chun Kit chu aimun ahi. Hitichun chomkhat chu ahin tol tan ahile nisa sat val behseh jeh chun Virgil chun sa asa behseh in Kit hetlou kah chun AC chu ahin ki on in nomtah in gari chu ahin tol e. Chomkhat jouvin gari chu a engine ahung down tan alhai be thei lhon tapon kikham den lhon tai. Kit jong chu alunghang jah jengin Virgil jong chu akiphalam lheh jengin khatpa koma chun ngaidam jong akithum in ahi. Kit in jong gari chu ahin sem pan kit tan. Virgil jong akoma chun agavah lele in ahile song kisitna bom khat chu agamu in ama jong hiche chu agaphet doh in ahile sana tang lentah khat chu agamudoh in ahi. Chuin Virgil chun Kit chu akou phei in asana mu ho chu aseipeh in ahile Kit jong chu ahung phei kit in sana koma chun atou lhonin hiche hi lighter a kahal ding iham tia avom ahile sana hilou ding ahi tin asei in ahi. Chuphat chun ama jong lighter a chun agou tan ahile chomkhat jeh in ago vang chun sana chu avom mong mong tapon sana tahtah ahi chu ahin hedoh lhon tai. Chuin belcha ho chu akilah lhonin akithotoh chet lhonin ahin lai pan lhon tan ahile sana chu alet val behseh jeh chun alaidoh jou mong mong lhon tapoi. Chomkhat alai jou lhon hin amani jong gari a kaidoh ding ati lhonin khao a chun ahin khit to lele lhonin ahin kai lhon tan ahile akaidoh jou lhon pon akhao jong chu atan kit e. Nilhah lang ahi phat chun Kit jong chu apotdoh in jana kiti dingin thing ho chu agachom e. Chuin Kit chun Virgil chu aseipeh in hilai muna hi gamsa uicha, gam uicha hat hin jan teng le hin mei a kona ideldoh lou ahile eitha thei tin asei in ahi. Chuphat chun thingkang thingbong ho chu agachom khom lhon e. Hitichun janin mei kiti lhonin atou khom lhonin hiche sana a kona chu crorepati lakhpati ahung hi ding lhon ho asei lhonin kipah tah in akihoulim lhonin Kit jong chu akipah behseh in alam liu jengin ahi. Chomkhat jouvin Kit chun asei in hiche hi eini seh seh in ikhutdoh jou thil ahitapoi. Hijeh a chu khat penpen hi ile che lhon ding taonga JCB ho igapui lhon lou ahile ikhutdoh jou lhon lou ding ahi. Chule kin kaloi JCB nei umna iman thei e tin jong asei e. Kit chun Virgil koma taonga che ding chun nang kigongin hilai muna hi gamthip lah a hi nang na um khapon hijeh a chu aumji nahet lou ding ahi. Kin sana hi kaninga ding, nang nagache ding JCB nagapui ding ahi tin akihou lhon e. Ahinlah Virgil chu anom poi, nang joh gache in, nangin amun le mol jong nahe in, mi jong nahe in, ken hilai hin ana ngah khenkhen nge tin, Kit joh che dinga chun akihou lhon e. Hitichun ajing jingkah in Kit chun neh ding phabep khat le don ding twi ho chu adalhah peh in, chule satellite phone khat jong chu ape in, excavator kahin pui ding hi ni nga lang jong hung lut ding ahi, hijeh chun nomtah in ana um tan tin adalhah in, Kit chu town lang jon in ache tan ahi. Kit potdoh doh chun Virgil chun aumna ding, apansatna dingin lim akisun in, chule satellite phone jong chu aphat phat lou chu check abol in, chomkhat jouvin jan teng le ti dingin thingkang ho chu akichom khom e. Hitichun jan ahung hitan, Virgil in jong mei chu akiti in, bu akisem in, bu chu anen ahile, jan in akoma chun uicha, gam uicha ho chu ahung kidel pan tauvin, husa jat jat ahin ja pan tai. Chuphat chun ama jong akicha in, apocket a chem chu ahin kilah doh in kigingsan a um jing jeng e. Ajing in Virgil jong lel tah le gilkel tah in ahung jing thouvin ahi. Chuin eh athah na gachen ahile, eh athah jou jou chun, atoh twi a sop ding jong chu twi chu pamai asa lheh jengin asop nom tapoi. Hiche pettah chun a satellite phone gin agal jah phat in ama jong thi del in adel in ahinlah alhun masang chun a satellite phone chu athi paipai kit e. Chomkhat jouvin avel a chun agavah len ahile, vangleng se khat um chu agamun ahi. Chuphat chun ama jong agalut in, hilai muna chu pansat ding atin ahile, sana umna mun chu akigal mu lou jeh chun apansa thei kit pon, thil um ho chu ahin kilah in ahi. Vanleng sunga thil um ho chu ahin kilah in, apansatna mun a chun inchung ho chu hoitah in akikhu tup chan in anoi a chun nomtah in akicholdo e. Chomkhat jouvin ahung khangdoh kit in sana koma chun atouvin ama le ama akihouvin, chuin sana chu themkhat beh hon ajep keh ding chu lung ahin ngaito in, ama jong akhut be kit in song ala in sana chu atat tat in ahile, ahal khat chu ahin kitah lhah e. Hiche pettah chun Kit chun ahin phone chan in aman jong Kit chu akihoupi in ahi. Kit chun engine ahoilou jeh in ol ol a kahung ahi, phat sottah jong hung lut nalai ding ahi tin ahin seipeh kit e. Chuin aman jong Kit koma chun sana chu themkhat khat katat in ahile ahal khat kakitah lhah e tin jong asei e. Chuin Kit chun aphai, hilai mun chu ana dalhah in phaten ana um in, ken jong excavator kahin pui in agenthei chan a hung lhun ding kahin ngaito ding ahi tin akivailhah kit lhon e. Jan in Virgil in jong mei akiti kit in atou kit tan ahile, gam uicha ho chu ahung kit in aman jong meisel chu akidet in gam uicha ho chu aban nodoh in ahinkho akihuhdoh kit in ahi. Ajing jingkah in twi adon in ahile, akoma chun gul khat ahung kithol in aman jong chem akilah doh in that ding atin ahile athat khel in hiche kah a chun atwi chu akibuh lhah kit in atamjo abulhan akisih lheh jeng e. Chomkhat jouvin vanleng se umna chun agache kit in neh ding ho akihol in chule thil ho ahin kilah e. Chuin gal a kona mi khat hung phei amu phat chun vanleng se sunga chun akisel in ahi. Chomkhat jouvin hichenu chun akiselna kom chu ahin pha in, Virgil chu ahin koudoh in, nakiselna a konin hungdoh in kamu nai e tin ahin sei e. Hichenu chun Virgil chu neh ding don ding jong ape in ahinlah khatpa chu anom pon ahi. Chule hichenu chun itile hilai a hi nachanga na um ham tin thudoh anei in ahile khatpa chun adonbut mong mong poi. Chuin Virgil chun hilai vanleng se umna mun a chun umtan tin adalhah peh in ahi. Ahinlah khatnu chun hichepa vang hin thil khat vang asel ahi ti chu ahedoh in anung chu ahin juipeh e. Hichenu chun itile hilai a hi nachanga na um ham tia thudoh anei nei chu ama vang lunghang doh tan, lungset tah in kahinkho a kikum hih in chemang tan tin asol e. Chomkhat jouvin hichenu chun Virgil umna chu agamudoh kit tan, chuphat chun aman jong a insung ho chu agavel le in phetpi ding atin ahile Virgil chu alunghang in belcha chu ahin kilah doh in, hichenu amaidam tah chu ajeppeh tan ahile apet pet chun ajep lih pai pai e. Chuin hichenu thil ho chu manchah thei thei akilah in akoma chun ko alai in avui tan ahi. Ahinlah chomkhat jouvin gam uicha ho chu ahung in akivuina chu ahung khotdoh uvin mithi long chu kaimang ding atiuvin ahi. Virgil chun amu phat chun belcha akichoi in uicha ho chu agaban nodoh soh kei in mithi chu ahin kai kit in mun chom beh khat a chun agagou lha soh kei tai. Asana muna min ahet ding adeilou jeh a achalo chu ama jong aki-oi deh pon alhi ana longdoh jeng e. Ajing jingkah in Kit chun phone ahin bol in, excavator chu kahin pui tai, ahinlah dei bangin akihat thei poi, ol ol a kahung ding, hijeh chun ana lungneng in nang ana thohhat in tin ahin sei kit e. Chomkhat jouvin akom lah a chun truck khat jong hi ahung lhai phei in ahi. Ahinlah truck gakham a mun chom a gache a gakihinso sang chun asana joh chu a-it kit in mi jong ahetsah nom lou jeh chun akisel thip beh in truck chu adon pon ahi. Hitichun nilhah tengle ti ding thingkang thingbong hol a chun agache kit tan ahile amasang langa chun chempai toh huipi kithoa hung nung chu amu phat in aman jong kihinso ding deina a chun aumna lang chu ahin thi del e, ahinlah alhun kah a chun huipi chun ahin phaman in aumna ho jong chu asem tel den alhoh mang soh kei in ahi. Chuin hitia ajam lele na chun thingbah khat in ahin jep kha in alhu den in a imu den tai. Chuin huipi ahung thip thip chun ama jong nel lah chun ana kivui lhum den in chule a-oi a chun molkang khat akiphut in ahi. Ahung khah doh doh in akisuhkhah na ho chu don louvin sana umna lang mun chu adel in vutvai ho chu aphet tan ahile ana na in sana umna mun chu ahin kiphet doh in ama jong alung among sot jeng e. Chuin a-oi a molkang chu ahin kisa doh in chule atina jenna dinga chun tin hi agosa in adesa in hitichun ama le ama ahung kijen e. Chuin vutvai ho chu alu lah amai lah a chun akinu in tol a chun akijam den tai. Chomkhat jouvin ahung hadoh le numei khat in thela ni doi chu ahin mu e. Hiche nu amu mu chun amitha nu chu ahin geldoh pai jeng e. Hiche nu chun Virgil chu twi adonsah in adalha pai pai kit tai. Virgil in jong kho ahin het het chun hiche nu chu ave le le nai le amu kit tapon ahi. Chuphat chun aman jong kalungmit na kamu hi bouvinte ati. Hiche pettah chun Kit chun phone ahin bol kit in aman jong akihoupi in numeinu umchan ho chu asei nai le Kit chun hiche nu a kon chun ana kikang seh in kong lhun vah ding tai tin ahin sei kit e. Hiche jou chun hiche nu chu ahung kit in Virgil chu kithopi ding ati nai le Virgil chu anom kit pon hiche nu chu asendoh tho jeng e. Ajeh chu athi kon ahi vanga chu asana muna chu min hedoh kha khante tia hi lunggel ngaito ahi. Chuin numeinun jong Virgil adalhah ding kon chun thudoh khat anei in, ka unu namudoh kham tin asei in ahi. Ahinlah Virgil chun imachan jong adonbut poi. Chuin hichenu chun Virgil chu adalha mang kei tan ahi. Virgil jong aumna mun a chun khohelouvin akijam den in, chomkhat jouvin ahung khangdoh tan ahile akoma chun gam uicha chun ana umkol uvin ana ngah ngah jeng uve. Chuin aman jong Kit chu aphone kit in hoilai nahin phah tam tin ahile Kit chun kahung lhun dei tai, naicha bou kivat tai, ana ngah ham ham in tin ahin sei kit in ahi. Chuin aman jong hung loi loi in uicha hon eitha gam diu ahitai tin akap tho jeng tan ahi. Alangkhat a Kit kitipa chu ipi ti tam tia ahile, Virgil umna apat gamla thim khat a hin mol chunga hin atouvin, nomtah in Virgil kimanchah ho chu binocular a hin ave jin ahi. Alangkhat a Virgil chu alhahsam val phat chun uicha ho chun attack ahin bol uvin, ahin pet uvin, ahin kai tauve. Athi kon gei chun Virgil chun sana umna mun chu ahin ve jing nalai. Alangkhat a Kit in jong Virgil athi ahet het chun aman jong sana la dinga chun agari chu ahin kitol in, chule anunga chun excavator chu ahin kai e. Alhun lhun chun Virgil thilong chu ave in, chuin agari sunga chun thil khat chu aga ladoh in ahung doh in ahile, hiche pettah chun amasang langa kon chun thelpi chang ahung leng in adipko chun akiphut chet jeng e. Aman jong koi hin kap ahidem tin amalang chu ave in ol ol in tol a chun alhu in akijam pai pai in athi pai pai tan. Ahinlah koi hin kap chu ahedeh pon, chule koi hin kap ham jong chu akihedeh pon, hitichun a film chu ahung kichai pai pai tan ahi. Hiche film hi akoi koi dinga kitilkhouna thei tah khat chu ahin ahi. Ani ni hun a chun lungthim phat keng hung hen lang, kitah tah in hinkho mang hung hen lang hile, thina chan gei atoh hon lou ding. Amalam hon joh a phatthei channa joh ahi ding ahi. Ahinlah ani ni hun a mi lungthim se, mi chip, mi phalou, mi kitah lou ahi jeh hun a chu, athilmu hun vangphatna jong chu amani dinga kipalna hi a thina chan gei atoh lou hon ahi. Hichan chu hintin, abonchan nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.